Цӕгат Ирыстоны парламент сарӕзта уалдзыгон кӕронбӕттӕн пленарон ӕмбырд. Ипотекӕ исыны, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрдзырдтой депутаттӕ. Уый фӕстӕ та парламенты сӕрдар Алексей Мачнев фембӕлд журналисттимӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыд бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фӕткмӕ. Уый тыххӕй закъоны проект фыццаг ӕркасты абон сфидар кодтой Цӕгат Ирыстоны Парламенты ӕмбырды. Ныр бындурон цалцӕджы регионалон программӕйы фӕрӕзтӕй фыццаджыдӕр цалцӕггонд цӕудзысты газуадзӕн ӕмӕ лифтыты системӕтӕ. Куыстыты ӕмгъуыд та хицауад бӕрӕг кӕндзӕн. Профилон ведомствойы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы 449 лифты базӕронд сты. Ног закъоны руаджы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мызуры ацы аз сӕ иу хай баивдзысты. Ӕмбырды ма байхъуыстой республикон бюджет 2017 аз ӕмӕ 2018-ы фыццаг кварталы куыд хардзгонд ӕрцыд, уымӕ. По налоговым доходам в республиканский бюджет поступило 10,1 миллиарда рублей или 109,2% от планируемых на год объемов. Сверх плана зачислено налогов в сумме 217 миллионов рублей. Уӕлӕмхасӕн социалон ӕххуыс райсдзысты ипотекӕйы кредиттӕй цы ӕрыгон бинонтӕ спайда кӕной, уыдон. Закъонмӕ гӕсгӕ субсидитӕ дӕтдзысты хӕдзар ӕлхӕнгӕйӕ ӕххуысхъуаг адӕм фыццаг фыст куы кӕной, уӕд. Уымӕй уӕлдай ма сын фадат уыдзӕн ипотекӕйы проценттӕ компенсацийы хуызы райсын дӕр. Ацы закъоны проектмӕ уӕлдай цӕстдард ӕрдардта Парламенты сӕрдар Алексей Мачнев йӕ пресс-конференцийы. Арӕзт уыд уалдзыгон сессийы хатдзӕгтӕ бӕрӕггӕнгӕйӕ. Наши молодые семьи, наша молодежь, те, которые нуждаются в жилье, они, приобретая ипотеку, уже могут рассчитывать на то, что из бюджета будет выделяться средства на погашение именно процентной ставки по кредитам. Журналисттимӕ фембӕлды ма ӕрдзырдтой пенситы реформӕйыл, республикӕйы парламенты депутатты ногӕй иумандатон системӕмӕ гӕсгӕ ӕвзарыныл, фӕсивӕдон парламенты куыст ӕмӕ зӕххыты кадастрон аргъыл. Алексей Мачнев ма бафиппайдта, Хъырымы парламент ӕмӕ Севастополы закъонадон ӕмбырд ӕмгуыстады бадзырдтӕ кӕй бафыстой ӕмӕ йын стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Я бы выделил вопрос, связанный с установлением межпарламентских контактов с другими парламентами субъектов Российской Федерации. Мы занимались этим в прошлом, мы будем целенаправленно, активно заниматься и в настоящем, и в будущем. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, уалдзыгон сесси парламентӕн ӕнтыстджын рауад. Депутаттӕ планӕй уӕлдай сарӕзтой дыууӕ уӕлӕмхасӕн пленарон ӕмбырды. Ӕркастысты царды алы къабӕзтыл закъонтӕм. Ногдзинӕдтӕ фӕзынд депутатты куысты дӕр. Алы майрӕмбон вӕййы депутаты бон, уӕд фембӕлынц адӕмимӕ. Фӕнд ма кӕнынц квартал иу хатт районтӕм дӕр цӕуын. Ахӕм куысты руаджы депутаттӕ хуыздӕр базондзысты республикӕйы цӕрджыты лыггӕнинаг фарстатӕ. Парламенты спикер ма арфӕ ракодта журналисттӕн, Уӕрӕсейы иугонд командӕ футболӕй дунейы ерысты хорз кӕй хъазы, уый фӕдыл. Уый абон ӕрмӕст спортивон нӕ, фӕлӕ ма политикон цау у нӕ бӕстӕйӕн. Уӕлдай ӕхсызгон, не мзӕххон командӕйы сӕргъы кӕй лӕууы, загъта Алексей Мачнев. Биджелты Бертӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.